Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Januwari 2021, añí Nur Hawalong, onorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Céni Robertson ong hoódde híte hoódde, ar Dhoktor Nendela Miyong hoódde, Kengari partir program te hoódde. Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi loiyóre zodi dunúzone dol óile, mamala yián cánti ói zaibói goi en hoór, yián honnán, ziyán niki anatin goríbo hoódde cis yián. Bútore beci hotá. Cáu laga mazé de oin dóri furi giyói de, ekka hor bumi farat oin dóri furi giyói de. Héçe kemp bañdir. Cáu laga farat de, ekka hor bumi farat mazé ziyán furi giyói, héçe zodi kemp bañder dóile. Hóbor ina súrattú uore zane né? Bormar fura sorkare zane né? Lamar mazé itará iín gorédde iín, iín de Preni sorkare gorédde. Tóile hítara zane bilkúl, tará hóbor fadde no né. Eri di raikké de goríbolla buli óre. Honókkan cans Rohingyare dibo de, manibo de héndilla nái. Ekkán hotá zodi Borma sorkare zodi ekkán gurattú gurar hotá mainné de óile, taráttu bekkín mani za foribó de hoi farer. Cóñçottú cóñço uddá zodi ekkán hotá zodi tará mainné de óile, tará doóñr hosúr bon óiye de híyano taráttu mani za foribó. Moddima óiye, ocubida nái. Moddima yían kes baiyún diri, baibó diri, ocubida nái. 60 bosórot mazé, fañsar 60 bosórot Min Aung Hlaing ella moddima óiye, óittor 3 bosór, 4 bosóror mazé Aung San Suu Kyi ella moddima óiye, baibó diri moddima. 2-3 bosóror bútore mori zaibói, moddima bá foribó 10 bosór, faida ki óilo? Rohingyare dok diya no foilló. Tóile cis yían, añáráre ziyán ekkán niki, Rohingya koumor górbari furi zargói, héçe górbari bañdí dibolla kemor sistem gorí gór bañder. Bañdíyore taráre ki gorédde? Farat furi giyói kem bañder. Kemot golai felaibó, racen dibó, rifuzi edún asé. Kem golai feladde. Baki cis ín uore zanonor baade yó tará kessú no gorér. Ulda ulda gorí zadde kiyólla? No maner de yían sabut óibolla. Duniyawalare maner en hoór, eçe bútore ham no maner de yían niki ekkán. Háji Eliyon safe hoódde ki, zobinot mazé zubanot goró de ham yían, ziyán ham zubanot goró, híyan ham zodi zobinor uore yó goró de óile, tóile borabor ódde, faida ódde. Zodi se zobinor uore no goró de óile, mukót mazé zeilla lemestik diyóre, uñçót mazé lal sái rong diyóre zeilla zaiba zo, ham no óibo cúndor buliyóre, gom óiye buliyóre, tuñí gom buli maincé no hoibó, tuáñre cúndor buli maincé no hoibó. Lemestik cúndor en hoibó de, tuáñr cúndor no. Baki raha añárar koumore kessú no dibó Borma sorkare, bekkúne zani baade yó. Bekkúne buzí sinti zani baade yó, ke dibo de, héinla honókkan acá nái de yían bekkúne hoi fari baade yó, ulda hoónor motolob ki? Bormare sáñt don, Borma sorkarore sáñt don. Yián sára de ar kiccú ói no fare, Borma sorkarore sáñt dodde. Koumo ziín ziín hotá 2% manúic, 3% manúic, beggín de honó ekku dilla no, ekzonor demagor ekku dilla fuan de no, 2%, 3% manúic iín Bormar uzu sáñt diyat roiyé. Hítara hók de haijjer en hoór, Bormaye ziyán gorér yían hók, añár koume ziyán decóitta aiyé goré, añárar decóitta aiyé goré de yían nahók. Ítara yían deké. Bormaye ziyán hoór, gorér, hók no der, gór furi giyói, héçe rifujir kemp bani der, honókka hotá no maner, yíanoré hók de yían dekér ítara. Kessú maincé. Toi íinor zoriya einla hom manúic óileyo, manúic híinor fiçottí guñça Bormar sorkar asé de hétolla. Hom hom matileyo sorkar uggúa asé de bec ói zagói, hotá dhoóñr ói zagói. Baki bekkúnottí buzí fara foribó, Rohingya koumoré Borma sorkare kessú nodibó, ziyán túra gurú údda dibolla zudi tará manedde óile hámaka e koume duniyawalaye zedún aiccá asé, beggún mana faibó de hétolla ekkán dó nomanedde. Zedún sual juab tará fiçe uore uiththé, beggún mana faibó de hétolla ekkán údda maniyóne razi noódde, manibólla razi noódde. Ekkán zudi mainné hoilé jenosaid tarár fiçe uore uçí zaibói. Yó yó uçíbo. Lekin yá ekkána toratori uçíbo, yá ekkána deri uçíbo, nomanilé e hotáre. Anating goittó hoódde cíyanor uore. Doktor Nandalamin ar dase Ceni Robert Seng hoódde híte dunízone mocara diyé de ki Min Aung Hlaing loi edde Aung San Suu Kyi loi dunízonoré zudi gurfa uggúat mazé dola gorí dilé tará tará milamici ói gilé mottor dec cánti ói zaibói, en hoódde. Singora gorí ziyán ciz asé yían bon ói zaibói, yían mori zaibói hotá tará tará dola gorí do, hára sáf ói zaitgói fare. Tará dunízon dola óite 90 mail dure dene no. Maincé hoóiyoré dola gorí dene saádde. Lekin taráttu endila ekkán giya de, ubáyo militeri zi, ibá militeri bocók. Ubáyo militeri bocók zi. Híbaó saáde ítarar koumor átor mazé pawar tók, tarár koumor izzot tók. Itoó saáde hítarar átot pawar tók, ítarar koumor átor mazé izzot tók. Yían noóile hókumot íbar átot táa foribó, yían noóile ítarar átot táa foribó. Yían óile Min Aung Hlaingor átot táa foribó hókumot, yían óile Aung San Suu Kyir átot táa foribó hókumot. Kiyá dunízon militeri de hétolla, ibá militeri zi, ibár bafe dec azad goijjé, íte decór mazé ehón ehón laáci hókumot gorér, militeri boro. Dunízon ettorfá buzóiya, manóiya. Min Aung Hlainge hoitó saádde ki, 2008or kanunoré zottót tuáñra nomanor, tóile íba báñgi felai. 2008or kanunoré manilé na raká foredde, nomanilé íba báñgi felai. Kiyá nomane hoótte 200 maincé tolob goríyoré miting goillé tará de asé. 200 maincé zodi, 204 zon maincé, luthor mazé tin borator ek borat maincé zodi dorhás de, yían fúna foribó en hoillé zaga yían zettót no fúne, yíanor uore boddi Min Aung Hlainge hoódde ki, hoóde añára, yían tuáñra zettót mazé, paliméne zettót mazé nomanor. Paliméne zettót mazé nomanor. Ó beçiré, tóile añára ki gorí? 2008or kanun báñgi felai. Yían hoódde kiyólla, paliméne nomaner en hoódde, uitará nomanon, itará báñgi felon. Duniyai sabor uore, duniyai becá sab der, becá sabor uore asé Ruáingalla buliyóre. Tóile uitará uban nomane dei, dorhás nomane dei, itará yían báñgi felailé mottor, hoóde aijjalottí 2008or kanun piyasi gorí felailam. 2008or kanunor mazé leká asé de, Tamadaye hoilé ba anating gorí faredde militeri. Tamada razaye hoilé ba anating gorí faredde militeri. Kanun udda zodi iba no táke de óile sing goijjé ye. Ebar sing goríyum e hotá ari kanun iba báñgi felai. 2008or foijji bung tinno. 1947ot báñgi felaiyé, 74ot báñgi felaiyé, ibáu báñgi felar. Ibáu báñgi felar mani 2008or kanune no táile militeri loi felailo anagan. Ó ódode age 60 bosór, 70 bosór ze hálot óil, e hálot. Hítarare átot ma solibó de, hítaraye goríbo de háidda. Taraye sorkar táibo de 60-70 bosór zendila accíl endila. Tara ziyán goré en. Kiyá? Kanun ibá hítara mane banai dile, koumore tuáñra ibár bútore solile. Decóitta Borma ókkol, tuáñra zodi ibá mani faro de óile ya, tóile añára tuáñrare dec gosái di fariddi. Uitará hoódde maniyum, manile thík de. Zedin no manibi, hédin dec loi felaiyum de. Te itará no mane, uitará dec loi felaito sar. Hóde 2008or kanunore ekkuar piyasi gorí felai, báñgi felai. Yar bade buzá zaibo ki óibo de yían. Yar bade deccán loi félaibo. Itarar átot hókumot no táibo. Kes goijjé onsenganila. Híba moddima zaibo na ar. Furai giyói ne fitin no, fitin noiya cúru kéla. Fitin noiya cúru kéla, itara noiya gorédde cúru. Bekkúne buzí, sobsete betar nize ziyán goríba yían. Foriyar acá félo. Foriyar acá félo, foriyaye kiccú gorí nodibó. Bisar olaye kiccú gorí node, beci deri zagói bisar goríyore goitté. Zetón nizottí lane kaiyappoi no uçé, etón foijjonto hono ham nai. Uiththé de ibare kermos goró, aif faile gaib gorí félo. Balai fare thaniyore lamba goró, balairi. Aró tarattú dilcospi ó fán. Aró tara kamiyabi hásil gorí fare fán. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.